Nyob zoo kwv tij Hmoob na, hnub no mus ua teb tab tshav kub dhau lawm. Los nrog nej tham pem me me tso. Ua neej nyob toj siab no khwv kawg yog. Xyov tias yuav ua cas thiaj muaj nyiaj, khwv npaum cas los tsis pom nyiaj li yom. Kwv tij Hmoob, nej nyob zoo cas xwb? Nej tej teb chaws puas txom nyem zoo peb tej teb chaws no tseem zoo li puag thaum ub? Nyob tej tsev nqeeb no mus ua teb no xwb, niaj hnub mus ua teb no xwb. Khwv kawg kiag ces yog ob peb hnub no mas no kawg tiam sis hnub no ib nyuag kheeb zog lawm. Hnub no peb mus khawb qos nplooj ntses na tiam sis qhov muab khawb tas muab thoj mus lawm. Kwv tij Hmoob, tshav ntuj nrig xwb na. Nej nyob tej teb chaws vam meej, teb chaws nyob nram nroog haib li haib, peb nyob pem toj siab ne, txom nyem txom nyem xwb ces yog niaj hnub mus teb. Tes mas laus laus ne, tes nej pom kuv tes laus, tes laus laus. Sab kawg kiag. Hmoob lub neej niaj hnub mus ua teb no xwb mas tu siab kawg cov yawg. Peb mus sab nraud seb, cov no sab peb teb chaws na. Niaj hnub mus ua teb no ces kho siab dhau cov yawg. Tus hlub los tsis muaj, nyiaj los tsis muaj ces mus dai tuag xwb lauj. Coj nej mus saib peb daim teb na. No na, cov hnab tsaj no ces ib pliag kuv yuav thoj mus tsev na cov yawg na, tshav kub tshaj plaws li. Cov tod no tseem ntog toj thiab kuv tsis khaws koj kiag na. Lub tsheb maum taus no ces dab tuag tas, coj peb xyoo no ntsoog tas tsis muaj nyiaj yuav thiab. Tid na, qhov teb qos nplooj ntses yog qhov nej tab tom pom tim no na, qhov peb noj qhov khawb tas hnub no. Ris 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 qhov muag daj tas li cov yawg. Hnub no mas yog ib hnub tshav ntuj kawg na. Ntev kawg lawm ob hnub no thiaj li nyuag kheeb zog xwb, ob hnub i mas no kawg kiag cov yawg. Tim puag tim thiab tim kuj yog peb cov teb thiab. Tej no mas yog hav zoov nuj txeeg xwb, muaj dab muaj tsov coob kawg thiab. Ib leeg taug kev qhov no tod mas yog cov tsis tau luag mas yeej tsis tau luag na, ho ib yam kuv mas tej zaum tau luag thiab. Qhov no ces yog lawv teb pob kws thiab na. Qhov no rau puag tid ntsia ntsoov puag tim Nplog teb na cov yawg na. Sab tom no ces Hmoob teb teb, Hmoob ua nplej pob kws li no xwb, peb Hmoob lub neej ces zoo li no xwb tiag cov yawg. No mas yog Nyab Laj teb na. Kho siab kawg kiag li. Nyob qhov no mas pom tau teb chaws zoo kawg. Hnub no ib hnub tshav ntuj kawg tiam sis nws kuj muaj muaj cov huab uas huab zig uas pos pos huab li ntawd thiab. Ntsia qhov no tid mas yog xob pos huab pom zoo nkauj tshaj plaws li na. Tu siab kawg kiag cov yawg. Ua neej los nyob toj siab li no xwb mas tsis tau nrog nej mus nyob nram nroog, tsis tau pom, tsis tau nrog nej pom kev lom zem kev vam meej li. Ua neej nyob toj siab niaj hnub rau tej rau khau ntuag ntuag li no mus teb xwb. Tes ces laus li laus xwb na, tes ces cuag pom laus xwb. Nej tsis tes, tes mas laus tshaj plaws cov yawg, tu siab tiag tiag. Tes laus li no, yus li no yus twb tsis tau laus them yus mus tham hluas nkauj ces lawv pom txhais tes xwb ces lawv tsis kam tham yus li cov yawg, tu siab tshaj li. No mus tham hluas nkauj tsis muaj tus nyiam yus li ces ua ib siab nyob ua nraug laus mus tas ib sim xwb. Nyob nim hnub no laus muaj tej tug poj nrauj li kam yuav yus ces yus mam mus yuav xwb cov yawg. Ua neej tuag tsis muaj nyiaj no ces hluas nkauj tsis nyiam yus ces nej leej twg muaj nyiaj ces xa nyiaj tuaj, muaj nyiaj rau kuv txais, nim hnub kuv muaj nyiaj kuv mam them nej mus yuav poj niam saib cov yawg. Kho siab dhau lawm, nyob ib leeg nyob pem tsev no xwb. No lawv lub tsev na. Nej cov nyob teb chaws Amelikas, teb chaws Thaib, teb chaws Nplog, teb chaws Suav ntshe nej tsis pom, cov teb chaws Suav ntshe nej tseem tau mus nyob tej tsev no ho peb cov teb chaws puag tim ub ces nej tsis pom tej tsev no ntxiv. Nej twb nyob cov tsev 100 tshooj 20 tawm tshooj xwb, nej tsis nyob pom peb Hmoob tej tsev zoo qub qub li no. Peb nyob ntuj twb qub qab tam no mas peb tseem Ua peb lub neej ib yam li peb Hmoob lub neej puag thaum ntuj ub na, kwv tij Hmoob na. Kho siab kawg kiag, sim no tav su na. Ntsiag to xwb. Ntawm tej no ces lam tias hav zoov xwb os, Hmoob ces Hmoob muab kab noog tua tas ces tshav ntuj nrig, tsis hnov ib tug kab ib tug noog quaj li. Kho siab tshaj plaws li kwv tij Hmoob. No mas yog lub tsev, lawv lub tsev xwb. Mus ua teb niaj hnub mus ua teb niaj hnub mus nyob tej lub tsev zoo no xwb mas tu siab kawg kiag kwv tij Hmoob. Saib pom ces pab subscribe rau kuv thiab na, kwv tij Hmoob na. Pab nias like rau kuv thiab. Looj tes ces niaj hnub looj ob txhais no mus ua teb xwb tiag cov yawg. Tes taw ces zoo no tas xwb, tes mas laus li laus xwb tes no. Tes mas zoo no xwb na. Twb tsis tau laus them tiam sis tes zoo no xwb, tes sawv hlwv tas no xwb. Ua neej tu siab kawg ces yog tshav ntuj nrig xwb lauj. Los ntsib nej no xwb kwv tij Hmoob, yuav rov qab mus tsev thiab, peb mam sib ntsib dua na. Pab subscribe rau kuv thiab like rau kuv na.